Mandithabathe lithuba ke, bazalwana bam, namhlanje kungoLwesithathu, 22nd of April kulo nyaka umiyo 2020. Ndinibulise kule nkonzo yangoLwesithathu. Ndinibulisa egameni leNkosi yam uYesu Kristu esindisayo. Amen. Ndifuna sabelane ke ngesi sifundo sanamhlanje, a principal reading. John chapter 3 from verses 16 to 20. Bazalwana, uJohn chapter 3 verse 16 is the heart of the Bible. Intliziyo yeBhayibhile. Okokuqala, iBhayibhile yahlulwe yazizigaba ezibini. Andithethi mna ke ngeTestament xa ndisithi zigaba. Yahlulwe kabini iBhayibhile from Genesis chapter 1 to Genesis chapter 11. Now, from Genesis chapter 12, ngoku eqalisa uThixo ebiza uAbraham, God's call, chapter 12, uyotsho kwi-Revelations, izityhilelo, chapter 22. INkosi ifuna icebo lokubuyisa kuye umgxothwa wakhe, umntu ke lo ubonileyo. From chapter 12 okokoko iNkosi izamana nathi up until izityhilelo chapter 22. So ndithetha njalo ke xa ndithetha nge-parts ezimbini, I'm not talking about the Old and the New Testament. Make sifunde ke le vesi 16 uthini. Yaye le vesi le mna ndingavisisani ncam naba bantu bathi uThixo uyabulala. It's fine, we can argue that. Andivisisani ncam because of that text, because for me that John chapter 3 verse 16, it's enough for me. Indixelela ngenjongo kaThixo. Ndiye ke ndithi ke in my conclusion, God cannot kill me. Thixo soze andibulala. Okay, ithi kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. What a great effort eyenziwa lizulu. Bendithe kwezinye zeesermon zam, ndathi izulu bona nje sanocinga uba alikwazi uku-operate without thina. Izulu liya-operate on its own, izulu li-operate singekho, kodwa thina siyalidinga izulu. We cannot be a complete human being sibe ngabantu abazana nenkosi, inkosi singayicelanga ingenelele ebomini bethu. Uthi siboniswa apha uthando lukaThixo olungenambaliso, athi ukusithanda kwakhe singabantu ade ancame yena. Kaloku xa sithi uncama unyana wakhe, uthetha ukuthi uncama yena. Oba ndinothi ndinikela ngoAzile, my son, the last born, ndithetha ukuthi ndinikela ngam, uAzile undim. Now uThixo uncama yena, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Sithetha ngoThixo omnye oziziqu esithathu. Uthi wancama unyana wa his only son. Nantsi enye into kufanele ndiqaphelisile apha, ndiyazisile ethanda uba impazamo. USathana kangonyana kaThixo, uSathana kangonyana kaThixo. Izulu lancama unyana wakhe uYesu Kristu, Jesus Christ, ukuze azokufa. Uthi ke ngoku bonke abantu abakholwayo kuye bangatshabalali, abantu abakholwayo kulo nyana, koko babe nobomi obungunaphakade. Meaning that unyana thina sasifile. Utsho umpostile uPawulos ebhala ibandla eEfese, uthi thina sasifile zizono, waza yena wasidlisa ubomi. Now uthi ke ngoku xa sehla uyibone kakuhle le lo John 16, uthi ke ngoku xa 17 athi xa uthi John chapter 3 16 athi u17 ke ngoku, kuba uThixo akamthumanga unyana wakhe ukuze aligwebe ihlabathi, kodwa umthume ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. My brothers, inkosi isengumsindisi kwakaloku nje. UYesu uza kusisindisa, masingaxhali. Sixelele ngosukuthi lonke ixhala lethu masiliphose kuye, kuba usikhathalele. Ndiyeva phandle amahumhum abantu bathi yeyi, le coronavirus iyagwetywa. Asikagwetywa umgwebi engekafiki. Uthi umculo wamawisile uyeza umgwebi omkhulu. Yaye undixelela kakuhle laa mculo, uthi xa tha wafika amehlo onke aza kumbona. Kakafiki ke umgwebi, asigwetywa abazalwane, ubomi mabuhambe. COVID-19 or no COVID-19, in the name of Jesus, ubomi mabuhambe. Sibambelele kuye ke ngoba ungumnqobi wezifo zonke. Akukho nto imoyisayo uThixo wethu. Uthando lwakhe kuthi unga sonke singasindiswa sifikelele kuyazini inyaniso. Eyethu inkosi ayingi uba ingashiya ubani ongasindiswanga. Lithuba ke my brother oba ndikuxelele nakaloku nje ukuthi inkosi isasithanda. Isithanda si-quarantine, isithanda sikwi-isolation, isithanda sikwezo ndawo sikuzo, sihlale enkosini. Thando lwakhe luthando olugqibeleleyo, olo thando lwakhe lungenambaliso. Ngoku ke uThixo makasijonge ke ngolo thando lwakhe, uthando olungakhethiyo, uthando olusivisa kamnandi. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo, all those who believe that Jesus came on earth and saved the sinners, abo bantu banobomi obungunaphakade, belapha eBhayi, belapha kwaZakhele eHoly Spirit, belapha e-Eastern Cape, belapha eSouth Africa, basindiswe abo bantu. Funeka nto ude uhambe qha, have faith in Jesus. Babona uluntu lonke luwesonweni, imiphefumulo yonke ihleli elishweni, wasikwa umfesane engummangaliso, wathabathela kuye lonke ihlazo lawo. Lathi ihlazo ekwakufuneka uba likuthi, inkosi alithabatha. Athi uIsaya wakhandaniswa, wabethwa wanjengemvu, akawuvuli umlomo phambi kwabachebi bakhe. Yathule yethu inkosi, udeliwe, ushiywe ngabantu, indoda enomvandedwa. Sinenkosi esikhathaleleyo, sinenkosi esithandayo. I appeal to you, my brothers and sisters, ukuthi masithandaneni. Stop talking bad news nezinto ezingekhoyo ngabanye abantu. Sibizelwe ukuthandana. Sinenkosi eluthando. God is love. This love ekufuneke silisherishe kummelwane, this love ekufuneke silisherishe komnye ohleli ecaleni kwakhe ecaweni. Nalaa nto obuhlala emntwini ungamazi noba ngumni, uhlala apha ecaweni, ubani umbona nje, hayi ndiyambona nje, hayi ndiyambona nje, phuma. MaKrestu, kuyafuneka uba sithandane, sithandaneni ngoba iNkosi yasithanda kuqala. Thixo makasijonge ke ngoLwesithathu. Thixo kwezo ndawo sikuzo asinike ukuzola, sazi uba yena akangoThixo woyiswayo. Uyasithanda, asithande sinuka, ilizwe selisibhebhetha. Une-TB, une-HIV, une-coronavirus, uneswekile, sibekwe kwi-isolation, but eyethu iNkosi can never be isolated. Akakwazi nathi ukusibeka kwi-isolation. Wakukhala kuye uyasabela. Ndamemeza kuYehova ndandisengxingweni, wandinceda wandibeka endaweni ebanzi. Thixo makakusikelele ke kufundwa kwezwi lakhe ngoku nakonaphakade. Amen.